Hola pequeño, hoy vas a aprender un nuevo sonido. Fíjate bien en mis labios para que escuches el sonido. Vas a juntar tus dientes y vas a dejar que salga el aire. Y fíjate bien qué letra va a salir de mi boca. Exacto, esta es una consonante y se pronuncia así, su sonido. Ahora nosotros tenemos que prolongar muy bien para pronunciar algunas palabras que sus nombres inician con esta letra. ¿Qué objetos pueden iniciar sus nombres con esta letra? Ya sé. Sopa. ¿Cómo? Sopa. ¿Qué otro objeto, su nombre empieza con ese sonido? Ya sé. Sapo. Otra vez. Sapo. ¿Tú cuál conoces? A ver, dime uno. Ya sé otro. Suéter. Suéter. Y en clase te voy a enseñar algunos objetos que sus nombres inicien con este sonido y con esta consonante. Me gustaría que tú también me compartieras algunos objetos que sus nombres inicien con la consonante S. ¿Ok? Nos vemos en clase. Gracias.